¿Qué tal amigos? En este video vamos a realizar las pruebas de sonido de esta bocina de la marca Unahora. Nos encontramos en un parque para probar lo que es el nivel de volumen máximo que pueda ofrecer. Contamos con dos salidas para las frecuencias bajas en la parte de arriba y en la parte de abajo. Además de que contamos con luces LED que podemos encender o apagar. Esta es una bocina que cuenta con una potencia total de 10 watts. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when